Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Wina dari channel MediLife. Dan di video kali ini saya akan membahas tentang 7 cara mengatasi batuk pilek pada bayi yang mudah dilakukan ya. Nah, sebelum pembahasan lebih lanjut, silahkan subscribe, like, dan share untuk lebih tahu banyak info seputar kesehatan bersama MediLife. Nah, Mams, batuk pilek pada bayi tentunya perlu diwaspadai ya, di mana salah satu penyebabnya adalah akibat paparan polusi udara ya. Nah, kondisi batuk pilek ini sering terjadi karena sistem imun bayi yang masih belum terbentuk sempurna yang membuatnya rentan terserang batuk pilek ya. Tapi meskipun menimbulkan gejala yang tergolong ringan, penting untuk menangani batuk pilek pada bayi agar tidak menimbulkan komplikasi serius ya. Lalu bagaimana cara mengatasi batuk pilek pada bayi? Nah, salah satu cara menangani bayi yang batuk pilek adalah dengan memberikan lebih banyak asupan ASI ya. Hal ini dikarenakan ASI mengandung zat pembentuk kekebalan tubuh sehingga dapat meningkatkan sistem imun bayi dalam melawan infeksi ya. Nah, berikut ini adalah cara mengatasi batuk pilek pada bayi. Nah, batuk pilek menjadi salah satu dampak polusi udara terhadap sistem pernapasan bayi yang perlu diwaspadai ya, Mams. Karena jika tidak ditangani dengan cepat, kondisi ini beresiko memicu terjadinya infeksi telinga hingga bronkitis atau peradangan pada saluran bronkus pada bayi ya. Nah, oleh karena itu penting untuk meredakan batuk pilek pada bayi dengan segera guna menghindari resiko terjadinya komplikasi serius. Nah, untuk itu terdapat beberapa cara mengatasi batuk pilek pada bayi yang bisa dilakukan sebagai upaya pertolongan pertama, diantaranya yang pertama memberikan lebih banyak ASI ya. Nah, cara menangani bayi batuk pilek yang pertama adalah dengan memberikan lebih banyak ASI eksklusif ya, karena ASI mengandung banyak zat pembentuk kekebalan tubuh sehingga dapat memperkuat sistem imun tubuh bayi dalam melawan infeksi termasuk batuk pilek ya. Nah, selain itu, mengkonsumsi ASI yang cukup juga dapat membantu mengencerkan dahak ya, dan melegakan tenggorokan si kecil. Nah, lalu yang kedua, memberikan minuman hangat ya. Nah, jika si kecil sudah berusia di atas 6 bulan, berikanlah dia air putih hangat juga dapat dilakukan untuk meredakan batuk pilek pada bayi serta mengurangi rasa nyeri pada tenggorokannya. Nah ya, tapi perlu diingat ya, jangan mencampurkan madu ke dalam air hangat. Karena apa? Karena dapat beresiko menyebabkan penyakit botulisme pada bayi di bawah 1 tahun ya. Nah, Mams juga bisa memberikan sari buah yang mengandung vitamin C untuk meningkatkan daya tahan tubuh dan meringankan gejala batuk pilek pada bayi berusia di atas 6 bulan ya. Lalu ketiga, memberikan uap hangat ya. Cara meredakan batuk pilek pada bayi selanjutnya yaitu dengan memberikan uap hangat. Uap hangat diketahui dapat melebarkan saluran pernapasan yang memudahkan lendir untuk keluar dari hidung ya. Tapi kalau ingin memberikan uap hangat, pastikan suhunya tidak terlalu panas yaitu 37,2 sampai 38 derajat Celcius ya, agar tidak menyebabkan iritasi pada kulit si kecil. Nah, selain itu, Mams juga bisa memandikan si kecil menggunakan air hangat untuk membantu melebarkan saluran pernapasan sehingga dia bisa bernapas dengan mudah ya. Lalu keempat, menggunakan obat semprot hidung ya. Cara mengatasi batuk pilek pada bayi berikutnya adalah dengan menggunakan obat semprot hidung ya, yang mengandung salin atau saluran air garam steril ya, karena saluran salin ini dapat membantu mengencerkan lendir yang menyebabkan hidung tersumbat pada bayi ya. Nah, berikut adalah cara menggunakan obat semprot hidung untuk meredakan pilek pada bayi. Nah, baringkan si kecil dan posisikan kepala mendongak atau menghadap ke atas ya.
Nah, kemudian teteskan larutan selin sebanyak 2-3 tetes ke dalam rongga hidung menggunakan pipet steril. Kemudian diamkanlah selama 30 detik. Nah, nantinya lendir berlebih tersebut akan keluar bersamaan saat si kecil bersin atau batuk ya. Nah, bersihkan hidung si kecil. Kemudian menggunakan alat semprot ingus ya. Nah, menggunakan alat penyedot ingus juga dapat membantu membersihkan hidung bayi yang penuh dengan lendir ya. Nah, selain itu alat ini juga dapat digunakan apabila lendir tidak keluar meski telah menggunakan semprotan larutan selin ya. Nah, metode ini biasanya dilakukan pada bayi yang usianya kurang dari 6 bulan ya. Lalu keenam, menggunakan pelembab udara. Nah, menggunakan alat pelembab udara adalah cara menggunakan atau mengatasi batuk pilek pada bayi yang bisa dilakukan di rumah ya. Hal ini dikarenakan alat ini dapat menjaga kelembaban udara di ruangan sehingga mampu membantu mengencerkan lendir pada saluran pernapasan bayi ya. Nah, selain itu menggunakan pelembab udara juga dapat menjaga saluran pernapasan agar tidak sering atau tidak kering sehingga dapat mengatasi napas pada bayi yang batuk pilek tadi ya. 7. Istirahat yang cukup ya. Cara mengatasi batuk pilek pada bayi yang tidak kalah penting adalah memastikan dia mendapatkan waktu tidur yang cukup ya. Nah, saat tidur sistem imun tubuh dapat bekerja secara optimal untuk melawan berbagai penyebab batuk pilek seperti virus dan bakteri. Nah, itulah dia beberapa cara mengatasi batuk pilek pada bayi yang dapat dilakukan di rumah. Nah, jika batuk pilek pada si kecil tidak kunjung mereda meskipun telah melakukan cara yang tadi saya paparkan, nah segera konsultasikan hal tersebut dengan dokter anak ya untuk memperoleh tindakan medis yang tepat dan sesuai kondisi tubuh ya. Nah, silakan tulis di kolom komentar jika ada pertanyaan seputar konseling kesehatan atau bisa langsung chat ke nomor admin yang tertera di deskripsi. Semoga bermanfaat. Saya Wina dari channel MedLife. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.